Comment preparar un jus de carote contra el rume, la toxet la gripe. La carote est l'un des legumes les plus cultivés et connus dans le monde entier. Pendant de nombreuses années, ella a été un aliment incontournable dans le régime alimentaire. Carote est employée dans de multiples recettes gr con acentos circunflejos e con acentos graves son l'ergo con acentos circunflejos de sucre. En plus de ses característiques, ella est également mise en valeur par ses qualités nutritionnelles qui peuvent, par exemple, aider con acentos grave a melhorar l'état de la peau et la santé visuelle. L'un des usages les moins connus de ce légume, est en lien avec la prévention et le soulagement de troubles du système respiratoire, con qu'est le cas du rhume, de la toxet de la gripe. Cette vertues toea con acento grave son aporte en vitamines C et en vitamines B, qui contribuent con acentos grave renforcer le système immunitaire pour augmenter la réponse du corps contre les microorganismes qui déclenchen de telles affections. Pourquoi le jus de carote est-il si bon? Comme nous l'avons précisé, la carota dispose de qualités medicinales TR con acento graves e importantes. Le jus de carote est une recette assez intéressante, car il associe les propriétés de ce légume con acento grave elles du miel et du citron pour former un excellent allié contre les affections respiratoire communes telles que la gripe, le rhume, la tox, les glaires. Les G con acentos circunflejos au niveau de la gorge. Ce légume est riche en vitamina mais que est également une source importante de vitamines C et du groupe B, ainsi que de calcium, de fer, de potassium, de sodium et de phosphore. Sa haute teneur en antioxidants aide con acento grave freiner l'acción des radicaux libres et pour raiton que con acentos circunflejos très efficace dans la prévention de maladies dégénératives et chroniques comme le cancer. La receta de jus de carote. L'un des meilleurs avantages de ce remède con acento grave la carote est que tous les ingrédients utilisés sont assez bon marché et ils font souvent partie de notre panier de courses. Cette alternative naturelle est parfaite pour lutter contre les symptômes con acentos circunflejos mais de ces affections sans courir le risque de souffrir d'effets secondaires. Ingredients: 2 carotes, 1/2 citron, 1/2 taza de miel. Preparación: coupez la carotte en rondelles et introduisez-la dans le robot mixeur. Ajoutez le jus d'un demi-citron et versez la demi-taza de miel. Mixez et laissez reposer pendant au moins 24 heures avant de consommer. Comment le consommer? Prenez une petite cuillerée et 2 feuilles par jour. Vous pouvez la diluer dans une demi-tasse d'eau tiède. Quels sont les autres bienfaits apportés par ce remède? En plus d'apostrophe con acentos circunflejos trae un excellent remède pour lutter contre la grippe et les rhumes. Ce jus naturel a d'autres vertus importantes qui vont vous convaincre de le consommer.
Il contribuye con acentos grave mantenir le maldes dents et prevent les caries. Y la idea con acentos grave prevenir la constipación GRA con acentos circunflejos sea con acentos graves son aportes significatifs en fibres. Il est efficace pour calmer les affections gastriques comme l'acidité, le reflux et la gastrite. Y la propiedades anti-inflamatorias que identifica con acentos grave traiter les douleurs associées aux articulations, aux os et aux muscles. Y la hit como un energizant natural GRA con acentos circunflejos sea con acento grave son aporte en potasio, en fósforo et en vitaminas. GRA con acentos circunflejos sea con acento grave son aporte en V con acentos circunflejos ta carotene et en autres antioxidants, il est bon pour estimular la reparación celular et améliorer l'état de la peau, des cheveux et des ongles. Sa consommation régulière aide con acentos grave prevenir la perte de l'acuité visuelle et la cécité crépusculaire, hemeralopie. Y la idea con acentos grave desintegrar les calculs renaux, tout en maintenant le bon fonctionnement du système urinaire. Y la un effet calmant qui aide con acento grave réduire la tension, les nerfs et les douleurs légères. Contraindications. Étant donné que ce jus contient beaucoup de miel, il ne doit pas con acentos circunflejos très consommé par les personnes qui souffrent de niveaux de sucre trop élevés, ou de diabète. Le miel a un índice glicémico élevé qui peut temperer cette affection si on le consomme con acentos grave lexques. Il n'est pas non plus conseillé pour les personnes qui sont sous traitement diurétique car il a un effet similaire, et risque donc de provoquer les effets inverses. Le V con acentos circunflejos ta carotene contenu dans la carote lui apporte une grande partie de ses bienfaits, mais cela ne veut pas dire qu'il faut consommer con acentos grave lexques. Con acentos circunflejos mais selon manque de tests scientifiques, on pense que le fait de consommer ce nutriment en quantités exagérées, peut provoquer une surcharge des organes qui les synthétisent en vitamine A.